Hurian itu hata masuk mahita tu minggu pesta paduahon parningotat di hasasaun itu di porbadia sadarion doho tema mangulu hinorhon ni todii maret de mahita. Marhite-hite goar ni dewata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sian sion situan ni hinadenggan, marsinod dang dewata, say narodo dewata jala dakta gamon hohom ibana, ay songonod do didok Jahuba. Use honok kuma aek tu akka nama uas dot akka sunge tu nama hiang. Use honok kuma tutu todikku tu pinoparmunan waeng. Jala pasu-pasokku tu pinoparmu sugut. Jahuba do debata. Jala ibana manodangi hita. Tabatok kamu ma akka pilihan pestai. Sahat rodi akka taduk nilanggatan. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus, hudok kami mau lihat itu hosian nasa rohanami. Ala di paujakko huriam di tanoon. Jala ala doho tami di joho tusih. Saya suruh matod di porbadia tu rohanami. Asa tuku parhatopot tami. Ho hanguluan nami. Asa lohot tu ho hami. Marhite-hite hapor seaon nasitong. Jala asa toktong huhalacok kami pasangapon guarmu. Natarpuji rodi sa leleng nileleng na. Amen. Maret de mahita. Sahat
Pati ni debata si halunguluhonota di pesta paduahon parningotan hasasaur nito di porbadia. Dienet sian Rom 12 ayat 10 sada. Unak sumurut ringgas ni rohamuna. Partod di nagirgir mahamu. Uluy hamu ma Tuhani. Atong rap mangidogugu mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Mared de mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Hale Tuhan dewata pargugu na sohatudusan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon ro tujulu ni habangsa hapadeomi. Manopoti jala mengangguk kodusa nami. Macai jojot huar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahiran nami naroai. Dakku haholongi hami hosian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa toddi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni, tamado rimasammu jala uhumommu hami tuhamatean saliling nililing nai. Halay na maporus mahami nuaing tu asin ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa roha nami hasesan ni dosa nami saluhu na. Sayurupi mahami paubahon roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami. Dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami nadangolon. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jahuba. Nunga diar sahiho au marhite-hite sian akka dosam. Jalaman alese akka nunga dilojaiho au marhite-hite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalese akka pangalausim. Ala ni hadiriyokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Mared de mahita.
Hatani debata turpuk di pesta paduahon parningotan hasasar nito di porbadia sadarion. Tersurat do di 2 Musa 35 ayat 31 ayat 35. Dungi Roma hatani si Musa tu halak Israel. Ida hamuma nunga pola di Jehovah sahalak namargoar Bezalel anak ni si Uri. Hima anak ni si Hur sian marga Juda. Nunga pola digohi todi ni debata rohanai marhapistaran marhapadean dohot marparbinotoan mangaradoti saluhut ulaoni. Asa dipikiri rohana hapadean na sumurung lau mamadei sere perak dohot tembaga. Huhut manguhir dohot mamijor batu intan mamadei haupe mabahen hapadean maragam-ragam. Hakup ni nunga di basa-basa Jehovah hamalot tu bagasan rohana mengajari halak na asing. Ibana dohot si Oholiab anak ni si Ahisamak sian margadan. Nunga digohi Jehovah rohana sida dohot hapistaran laho mabahen hapadean maragam-ragam. Mamadei hau mamuca dohot mangagit abit sian bonang narata langit narara dohot na merham nang hain botar na halus tole hapadean ni partonun asa dibain nasida hapadean maragam-ragam. Jala dipikir-pikiri rohana sida hapadean akan nasumurung ima sahatna. Martua ma akan atu mangihon hatani debata jala na piopsa. Amen. Mared de mahita. Tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean siya tod di porbadia ada orang so habubuan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni si Latus. Namati tarpajal do ibana di hau pinorsilang. Natua tubano atoru dung ditanom. Namula mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surga lahudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana paimamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia jaladong sada huria na wadia huria hatopan ni halak Kristen akan na wadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Mared de mahita
Tajak koma barita nauli di pesta paduahon di hasasar nito di porbadia sadarion maret de mahita. Martang yang mahita, dame nasumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Akadamang dohot dainang napasobulong remaja dohot sekolah minggu saluhut nama kita ruas ne huria HKBP na adong di distrik 5 Sumatera Timur. Pos situtudo rohanami dituhani di bagasan hahipason dohot lasni roha hamu saluhutna di pesta Pentakosta na paduahonon. Nuaing hujahama barita nauli di parpumuata di Obason ima di pesta Pentakosta na paduahon sinodangan ni topik mangulu hinorhon ni todi parbadia. Tersurat di Sada Korintus bidu 2 ayat sada sahatrodi ayat na palimahon hujahama dihita ahu pe dinaroi ahu tuhamu akadongan dada marhata hamaloon manang marhabisuho nauro
mamaritakon Tuhamu panidangion taringotu debata ai hupasada dorohaku na sotu paboto okku di tonga-tonga muna agia aha dukon ni Yesus Kristus madok barita ni silangna marhagaleon jala marhatahuto doahu di tonga-tonga muna jala bobonosan situtu hatakku nang parjamitauku pe dada marhata habisuhon namalo mangiton todi dohot hagogo odo di papatar disi ido anggo sahatna sasitongna molo tataringoti pesta di bagasan na 2 bulanon ima di bulan April dohot Mei nunga adong 5 hali hita marpesta na boy dohonota pestai pesta raya manang hari raya molo akadongata na marugamo silom ba sahalido na sida marpesta ima na diari Minggu dohot Senin na salpu alay ang guhuriata nung 5 kali molo tauziru pani tayetong mamukasian pesta di haheheon ni anak na Tuhatta Yesus Kristus pesta parjolo padua akong dungi mangihut muse pesta hananaikna jala sonari pesta hasasaur nito di parbadia manang Pentakosta na padua akong hamu akadungan dang hapalang balgani lasni rohani hita di bagasa Tuhani sahat hita nuaing di pasu-pasu saat rodio bason ala ni holong ni rohani di bata di bagasan Yesus Kristus dohotod di parbadia di bata gabi jolma ima Yesus Kristus di baken balga nilas ni rohaido gabe dipikiri aka ama ni huria na parjolui dang sai holas sahali halas sonoton pesta ikon bahenon 2 hali padodot mamuka sian pesta parjolo di hatu tubu songoni nang di haheheon songoni nang di hananaik mangihut mamuse sahatro di hasasauri tod di parbadia sahatro di tikyon sai di partahaton huria tahakaBP dope patu pahun pesta 2 hali padodot atikpe nunga adong nang huria tahakaBP na suapala patu pahon pesta na padua hobe mungkin alaniaka partikian mai dihita saluhut na naniaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus hasosonggop manang hasasaur nito di parbadia di guari mai Pentakosta ima pesta bulun manang ari raya ni halak Yahudi tujuanna lahu makalason lahu makamuliatehon hasil panen na jinaluna sida sia Tuhani marhite-hite aka ulaun na pinatupani
bangsui hati hai alani i sai tok tongdo ganut tahun di Patu Panasida pesta Pentakosta. Biasana dietong 50 hari Mei sian pesta Paskah jala molo taida di kalender secara internasional somalna saimadabu Mei di bulan Mei. Akademang do denang nan yaholongan itu hatai pesta Paskah pesta Pentakosta na pinatupani bangsoi somalna say di Patu Panasida dui di Jerusalem ala ima na dirajumi gabe pusat peribadatan di bangso na pinilit ni debata alanido dang pola herak kita molo tajaha di ulon ni apostel biduduai taringotu na marpungu pada saat Pentakosta laos disi marjamita pada saat apostel Petrus ina mariburna jala pola adong 3.000 halak na terdidi diari sadarinai ima nuaing sihala sonota jala sihabal gahonota di ngolu partodiota sahat rodio bason losian tradisi Pentakosta ima nuaing gabe nang hitape laos tahanguluhom ma pesta Pentakostai hamu dongan namarlas niroha di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Barita nauli di mingguta manang di pesta Pentakosta na padua honon imanak kiningan nasian sada Korintus bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat 5 na sinodangan ni topik mangulu hinorhon ni todi parbadia adorang so sahat kita tutrupu jami taon tauji jolo satokin lahomanada apostel Paulus mangihuton na tersurat di buku Acts of Paul ia si Paulus ima sahalak Yahudi poparan ni Benjamin warga negara Romawi sahalak parpamatang namet-met alai gugu didok disi hidung kakak tua kaki bengkok goar Ibranina Saulus jala goar Junani Romawina Paulus sian namet-met nung ngatakas ibana diajari taringotu ruhut-ruhut ni hajahudion taringotu patik dohot ragam ni akka parbinotuan termasuk filsafat na niajaran ni sahalak guru na terbarita pada saat ini marguar Gamaliel bodo dapotita akamang inang haturangan natakas pabua na jolma namalo jolma nabisukdo apostel Paulus melotaida di ulaun ni apostel bidu 26 ayat 24 ima pengakuan ni gubernur Romawi di Judea namarguar Pestus medok nalalai doho Paulus parbinotuammu nagudangido mabahiko lalain siani boto otta memang
dang jolma nauto ibana, dang jolma nasu berpendidikan ibana. Ale justru jolma na berpendidikan jala jolma namalo do ibana. Mangihutton hatorangan na tersurat di Bibel tai molo taida di 2 Korintus 10 sada ayat 6 dang apala namalu ibana makatai alai pistar hamu dongan na ni haholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus mangihutton ulau ni apostel bidu 10 ayat sada sian huta Athena nama Paulus lau borhat marbarita nauli tu huta Korintus. Huta Korintus ima sada huta na tarbarita marhite-hite parsobaun tu berhala Aprodit. Ima naginuaran Dewi cinta kasih. Sekaligus terbarita do huta manang kota Korintuson, kota pelabuhan, kota perdagangan, natung macai maduma manang mamora. Mungkin macai balgado pak korhoni hadumaon manang hamuraun nadung idi nasida gabe makorhon tu tingkat kejahatan nama cetibo mamuka sian tingkat percabulan songoni nang aka persalisian manang perbada-badaun hagut turun songoni nang torop sian nasida naung mendewakan aka perbinotuan danga pala di jalorohan nasida be aka pakatayon na sederhana akadamang dohot denang nani haholongan ni itu hatai imahat orangan secara ringkas taringot tu Paulus dohot huta Korintus nuhaing taidama turpuk jamitaon molo takas tapamanat tajaha turpuk jamita nasian sada Korintus bidudu ayat sada sahatro di ayat 5 totu gabe suku-suku dorohata buasa didok Paulus songon na tersurat disi aneneng dokonon gabe sada koreksi doi di ibana merningot pakubasyon na ditiki marbarita nauli ibana di Aten manang Athena naung nigohan ni tong aka ilmu pengetahuan manang filsafat na pada saati na terbarita filsafat Epicurus dohot filsafat Stoa. Torop do memang pada saat ini naung Persea dituhani alai dang manakan haporsion manang hatani debata nasahati di nasida ai saitong do tu akka parbinotoan di akka pakateon na uli na tabu bigion say tusido di etong nasida na muli manang na dumenggan bahkan torok dosyan nasida na gabe makasobokon apostol Paulus ala ditaringoti apostoli taringot tu pertobatan dohot hahehion ni akka naung mate sadok dang terjalon ni rohana sida salhut nai alani ido pamaritahon ni apostol Paulus di Huria Korintus betul-betul naing pasti honon ni mana unang nian gabi magopo gabi lau rohana sotung do
alana salah carani ibana laho mamaritahu berita naulii di tiki di Aten. Alani gak bisa ada koreksi dui di ibana. Laho marbarita nauli muse di kuta Korintus. Dihita saluhutna na ni haholongan ni tuhatai. Ima nabui dapat kita diturpuk jami tahun haturangan sian ayat sada. Nama dok di bagasan Yesus Kristus do dapat kita jupang hanguluan dohot haluau. Di ayat 2 di patari dahon Paulus nama rasing ibana sian akatorop jolma na di Korintus na sayolo pabuah-buahu dirina memuji-muji dirina memuji-muji halak dohot memuji-muji perbinotuan mengagungkan aka perbinotuan alai anggo Paulus dang olu ibana jakana songoni saya maholan hasitongani di pabuah ibana ima Yesus Kristus marhite hamamatena hahihionna hananaikna ima hite ni haluaun di akka na porsia di ibana. Di ayat na patuluhon di dok ibana marhagalion jala marhata hutod dohau di tonga-tonga muna jala bobonosan situto totu gabi suku-suku doro hatta puasa ulaning di dokon apostoli songoni na adong do ulaning hubungan na tu tingkat kejahatan na macay tibo di Korintus ubahin na gabe tahutan mabiar bobonosan ibana manang na disadare ibana do hagalion na songojolma biasa ibana na olo sukot di akka hahipason manang di akka keterbatasan fisik manang alani biar manang lomos ni rohana do tu ulaun nasahat tu ibana dohot tu biar manang lomos ni rohana tu na pasahat ulaun itu ibana amanginang na pasti alusna alani balga dohot alani arga ni ulaun itu dohot alani hasangapon ni na punasa ulauni na pasahatun ulauni tu ibana idu asagabi biar rohana idu asagabi adong lomos ni rohana manang bobonosan ni ibana didok akan nabisuk tak ada satu orang pun yang menghadapi sebuah tugas berat tanpa rasa gemetar sehingga ia melakukan tugas itu dengan sangat baik. Adong musai padokan aktor besar adalah ia yang sesungguhnya telah ditempa sebelum penampilannya. Adong musai nama dok pengkhotbah yang benar-benar efektif adalah yang jantungnya berdetak keras saat ia menunggu untuk berbicara. Intina naneng dohono disi maparukilhon mempergumulkan ulaun di bagasan biar mida di bata. Dita saluhutna dongan nani haholongan di bagasan Tuhani.
Mace jamot do Apostol Paulus pasat berita nauliih. Sadok dang hata bisuk-bisukna dibana lau pasahaton berita nauli. Dang dibana berita nauli mangait tu dirina. Asa gabe mangomo ibana siani. Alai betul-betul tungpolin di berita hunibana berita nauli dihirim ibana marparbue barita nauli na pinasahat nai marhite-hite panuturion dohot hagogoon nasiat Tuhani nang todi parbadia asa marhite jamita sadarion boto otama na ikon todi parbadia ido na mangajari parbarita nauli laho pasahaton hatani di bata tutu tardok nuaing nunga adong akka parbinotoan didaya ka parbarita nauli marhiti-hiti akka parsikulaanna dang adong nasala disih rikot do hapistaran rikot do parbinotoan alai na paling uperlu ima parbinotoan nasiat Tuhani na tinuturan ni todii dang polung tubu songon nabina ni torop jolma laho pasahaton barita nauli hinorhoni gabe torop jolma namekel-ekel ditiki marjamita sahalak parjamita satabi manginang nung atorop nuaing sian parjamita na mabahen akasi parekelon bahkan si pata dang apaladong hubungan ni si parekelon na binahen nai tu jamita na pinasahat nai laos nung atorop nuaing sian akaruas ni huria na menilai manang memponis sahalak parjamita madok dang dibotui marjamita modohodok diba molui marjamita nina ala subui dibahen mekel akamanginan dong saporsiaon biar rohakku nang hitape songon ruas ni huria nung adong sianak katungat-tungat tanda songoni bahkan biar rohaku sotung do adong nuaing dihita ruas manang perhalado ni huria di situasi ni corona songon nata alami di partikianon aladang buibe dengan parsaurat tamar hiti-hiti aka parminggu do taka partangya di bagas ni gandup hita karuas ni huria gabe lau rohata laho memilit-milit acara ala nuaing gudang acara di parade huriaan huriaon gudang acara nuaing siad distrikan gudang acara mungkin rangadong siak kita naul memiliti ommayau utabudu acara na pinatupanyon gabe ni narohata di sisi na asing sotung nungadong dotong nuaing alani hamajun ni teknologiong nunga gudang akabarita nauli manang jamita dapat jupang hita sian aka YouTube sehingga danga pala tahala sebe aka jamita na pinasahat ni aka parhalado manang naposo ni Tuhani na tinongos na dia ka kuria nata nani hobasanna manang kuria na tayhuton sehingga gabetong malawro hatamuse laho mabuat mengalului jamita sian huriaan sian distrikat dot akana asing jamot tonok tondo hita saluhutna aka amang inang taringot tu saluhutna nguluni haporsyauta namar pardomu tu barita nauli moluh uji rupani patudoson si panganon dot hatani debata
amanginang dang ala ni tabuni si panganon mabahen pamatang taun hipas suang sonido nang berita nauli dang ala ni tabuni jamita na pinasaat ni jamitai mabahen gabi martubur mangulu haporsyotay daw alay roha tado na makamuliati kon berita nauli dokot pergumulata makalas berita nauli ditangyang ta asa di pasu-pasu Tuhani berita nauli atik pe tajom manang korasi dihita alay molo mangula dotod dini tuhatai disi ido nagabe pasu-pasu natuk panguluhon partodiota nang pardagingot tapi dita saluhutna na ni haholongan ni tuhatai dang umagudang haporsiaw ni hita marhiti-hite jamita nasayholan na mabahen hita sunang marhiti-hite jamita na say mabay kita mekel daw alay mangulu haporsiaw tay marhiti-hite todini debata na mangulu di bagasak katanay dohot na mangulu di bagasak kita hapursiaw na songonido na marniula jala na marparbue jala ido na nihirim ni Apostel Paulus sian Huria Korintus songonido nang sian hita ditiki parpudion amanginang adong sahalak na marguar si John Hutton ima sahalak na terbarita alani hajahatud dohot alani parmabuhon na alay ditakup Tuhani say jok doi bana say di pauru-uru manang di cakyak kadongan na saulaon didok ay porsia doho dituhami di Jesusi porsia doho taringot tu aka tadahalongangan na pinatupana porsia doho di aik nagabe anggur na pinatupan ni Jesusi dia lusiba nama dakuboto alena pasti nunga huida di bain ibana madok Jesusi di jabunami bir gabe perabot sabulus era sutarjaloroha dui waduh carana bir gabe perabot alaya kamang inang di bagasan hapursiaon parsihohoton hubungan nama cerosu doho debata nanaing dohono disi danga dong nasu mungkin terpatu pada debata bahasa hulan aik gabe anggur birpe buido gabe perabot alani ido nuaing pesta Pentakosta na padua honon manai tirohata majou hita asa marpakirimon mangulu hinorhoni todi parbadia unak pola say lauro hatta tuhalakan dirita majolon waing taida kalemahatta say jot-jot duhita mengajak mangarahodongan asagabi Kristen alai dakta patuduhon songodia pangalahuni sahalak Kristen adong halak madok orang suci ima sahalak jolma naung mangulu muse Kristusih todi parbadiai di bagasan dirina atong tahala soma barita nauliom tajakum mai jalata pangido ma todi
nasihat Tuhan ima to di parbadia ima na pataho kita makalason saluhutna barita nauli nasahat tuhita. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma rohanami diho Tuhan nunga hutangi kami barita nauli nasiako nasian sada Korintus bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat 5 na manaringoton tu kami mangulu di bagasan tod di parbadia mangulu di bagasan hata hasitongan nasiakoi ali Tuhan say toktong ma pasaur kon todimi ay huboto kami dang adong tarula kami agia aka iya so todimi na margoguihon dang adong na tarhatahok kami agia aka iya so todimi na mangajari atong buhima kami huriam marhite-hite todim arion marsogot sahat rodi saliling-nililing na. Amin. Tahalason jala tahamuliatihon ma hatani debata nasahat tuhita diari sadarion tapuji ma tuhatta marhite-hite edeta laos tapasahat ma piliatta. Tadokma mauliate tu debata na mga lehon na argai di hita ima todina na badia sumonggopi hita na liawi gumodang dui sian portibion nang pangisina sudena mauliate marohanami jala pujion nami maho ale debata di sisi habalgaon dohot hamuliaonmu naong pinapatarmu Tuhami. Dihirim hatani tuhata dosa darion asatung marujakan haporsyota di hagugoon ni debata unang dihabisuhon ni jolma di hamamasa ni parukilotan waing hinorhon ni COVID-19 dan adong hagogoon na terpangasaw kita di portibion nabui paluaho kita alani i sayhot mahita marhaporsyaon tu hagogoon ni debata. Bawa
Ratangnya kema piliata. Ali Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Hodo harorwani saluhut silehon-lehon nading gandohot nasa ulibasa nama uliutus. Kupasahat kami masyan nanilehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asahu parahasya kami pilihan o patibulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asa lam girgir kami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap madok mahita di tangyang hatopatai. Aliama nami nadiban wagijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajonmu. Say saut malomo ni roham di benua tongon songon nadiban wagijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Sesa madu sanami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang kami togihon tu pangujunan. Palu ama kami sian pangago. Aihodo napuna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin.